Beupré jeulamé, ya? Ya. Jadi pertanyaan jih meunoe. Peue mazhab nyang na nyang hana payah bayeue jeulamé nyang pré? Nyang keuh peue mazhab, ya? Ya. Ya, nyan meunoe. Ya, mazhab nyang pré jeulamé, mazhab nyang hana mupeue mazhab. Ha, jadi artinya meunoe, mandum mazhab payah wajéb jeulamé. Nyo. Ya, nyang penting beuna jeulamé. Beuna mupeue ba ka jeuet nyan. Nya, nyo. Ya, jadi meunyoe mazhab nyang hana payah jeulamé nyoe hana mazhab. Ya, ku lagak pertanyaan, ya. Ya, nyoe lagèe nyan, Teungku. Ya, ba. Ka. Buka. Ya, jadi nyan kon ka tapeugah seulapeh. Ya, tapi bèk enteuk meunoe. Berarti na mazhab meunikah hana wali. Nyoe mita-mita mangat, mita mangat-mangat mantong. Keu lam posisi darurah. Nyoe Teungku haram. Haram berpindah mazhab-mazhab karena mita mangat-mangat. Nyoe inoe puih, saya keudeh. Ya, ideh puih, saya keunoe lom. Mita mangat nyan. Ya, jadi untuk geutanyoe bermazhab, pertama, hareuem talfik. Arti talfik lam saboh buet dua ho, 12 aki geutanyoe. Nyan, lagèe tamuduk rot mazhab Syafi'i, kadang hana bateue seumayang rot mazhab Hanafi. Nyan talfik, nyan haram. Nah, kangkai lé. Nyang keudua pula, bèk mita mangat-mangat. Nyoe puih, saya keudeh, jéh puih, saya keunoe. Nyan hanjeuet lagèe nyan. Ya, mita nyang mudah-mudah. Ya, meunan. Ka.